Hello, my people. I am back again. Yes, so guys, I'm back again. You'll be wondering what is this? Eh? Are you wondering what is this? I'm going to let you know what is this right now. I am here to show you what this is. Actually, you already know this is a kettle with water inside here. Boil water, that is what you put in. This is boil water, okay? And this one. So guys, let me educate you for before I start telling you what is inside here. So if you are having menstrual cramps, a lot of you used to have menstrual cramps. Menstrual cramps na normal thing wey be say women dey get for life. Na normal thing. Eh? As a woman, some day dem no dey get menstrual cramps. Some day dem first dey get am when dem dey young age, when dem start to dey born, menstrual cramps go come finish. Some of them, e no go finish, e go just still dey there. After a while, some of them no dey get before, after a while, dem go come dey get. Okay, wetin dey inside here today, I wan show una. Una go say, "Ah, which kind shirt e hold so wey be like sweater abi cardigan?" I go show una wetin dey inside now. Calm down, kpompe, make una dey relax, okay? So if you dey get menstrual cramps, number one, before you do this thing, you must get wetin dem dey call glove for house. Glove na very thing, na one thing wey be say dey very, very, na plant wey be say God dey created, you understand? And the thing now, e come dey in drying form. So that glove, you go take a handful of glove. You know, you don know say you wan see your period 2 days time, just put handful of glove for inside ordinary water, let am soak overnight. When e don soak overnight, boil am. The day when e be say the thing dey come, when e be say the thing don come and you dey get cramp, boil that glove with cinnamon stick, eh? Like handful of glove with cinnamon. E no go dey handful like, because the thing dey ferment well well. If you don boil am, e go dey ferment. So you boil am, soak am for 24 hours, then boil am. You come use am take drink as tea. You come drink am as tea the day when e come. Then you come boil hot water if the thing still dey worry you well well. As you drink that glove, na this thing I wan show you. I wan just show una wetin dey inside. Una dey see am. Na hot water this thing dey inside here. So una go open this one. The quickest remedy to solve menstrual cramps. So this is it. You boil, you open am. As you open am, you carry your boiling water, turn inside. When you turn your boiling water inside, because that is not actually boil water, you come lock am well well. We for here, we dey put this cloth so that the hotness no go dey directly to our skin. So you put am inside cloth like this. If you put am inside pillowcase, pillow, or use wrapper take wrap am, if you no get this hot water bag carrier, you place am for your belle. You go relax for there. In the next 5 minutes to 20 minutes, that pain and that glove tea with cinnamon stick wey you don drink don better. Come again and I will teach you more. Thank you, guys.